Tere tulemast saatesse Mees ja Mikker. Tänases saates on meil loomulikult paljude poolt armastatud fotograaf Paul Meiesaar. Mis su lemmik värv on? Mul oli pikalt must, aga nüüd on roheline vist. Nagu sa näed, terve stuudio on roheline. Aga nüüd mul on sellest vaja koppees juba. Ma ei teagi tegelikult. Ai, mul oli tegelikult all oli kunagi. Ma kui ma korterit teitsin, siis kõik pidi olema all, tume all. Siis see sujuvalt muutus roheliseks. Ma arvan, et mulle meeldivad erinevad värvid. Järgmine küsimus. No. Mis su kõigi aegade lemmik auto on? No, üks asi on see, mis mulle nagu meeldiks. Teine on see, et kui hea sellega sõita läks. No, mulle oleks meeldinud tegelikult, kui ma oleks seda autoprojekti hakkan natuke nagu varem mõtlema, ma ei oleks ostnud 5 erinevat autot omale, siis ma oleks tahtnud tegelikult vana Camarot. See 67-69 aasta RS midagi. Ma oleks selle võin ehitada tegelikult nullist täielikult üles. No, mul oleks see annuks lemmikud kere mõttes niimoodi. Aga ma arvan, et sõita sellega ei ole väga jällegi mugav. Et tegelikult ma arvan, et mingi Jeep, mingi Ford F-150 või Chevy Blazer või midagi. Aga ma ei ole praegu vanad kindlasti. Kindlasti mingi 70-80 aasta auto. Ma ei tea, seal kuidagi need detailid on ilusamad. Jõudagid. Uued autod on liiu ümarad. Kuigi jällegi probleem on vähem. Vanadega ei ole väga lihtne, nagu ma olen aru saanud. Ja, ja. Miks te suitsetamise maha jätsite? Ma ei oska vastata selle küsimusele, kuna ma ei ole suitsetunud. Ma olen mingid suitsud teinud kindlasti elus, aga ma ei ole niimoodi teinud nagu immo suitsetav. Kas sulle meeldib teha ka suuri pauke? Oleneb kellaajast. Sulle meeldib ju püromaan olla. Ja teie elus on olnud ka üks väga suur ajajärk, milleks oli siis püromaania. See on püromaania. Ma olin pürotehnik. Ma olin tööl seal firmas. Püromaan on see, kes lihtsalt on nagu haigus võib-olla pigem tulevast või midagi. Aga mulle meeldis nagu taevast värvida. Kunstid ja taevas. See on nagu pillistamine, sa maalid taevast. Mis on? Ja see ongi väga hea, et sa seda ütlesid, sest järgmine küsimus on meil just pildistamise kohta. Ja miks, mis meeldib sulle kõige rohkem pildistamise juures? Kui sa ei oleks fotograaf, siis kes oleks? Paul. Mis hoiab sind pildistamise juures kinni? Kinni? Nagu purjus kinni või? Okei, oota. Ma proovin esimene küsimus. Küsid 3 küsimust järjest. Mul oli pillistamisega alati mingi valguse teema. Mul meeldis näha, nagu ma alati, kui ma mingit objekti vaatan või mingit asja, siis ma alati jälgin, kuidas valgus peegeldub seal pealt. Kuidas ta nagu kukub sinna ja kuidas sa saad seda pillistada, et kui palju muudab mingi valgus teatud objekti. Ja mingit, sellepärast mulle on meeldibki nende valguste asjadega. Ma isegi meeldiks võib-olla, ma olen nagu mõelnud, et valgusta ei oleks võib-olla isegi rohkem minu amet olnud. Ma ei tea, võib-olla ilja alustada. Ma ei tea, ma ei viitsiks mingi teatris olla valguste või kuskil vabandust, kui ma kedagi. Sa istud seal paigal. Okei, võib-olla on ka lahe, aga mulle meeldiks võib-olla mingi
filmivõtte mingi valgustaja ole, kes ehitaks terve valgusseti nagu üles. Kas oleks tahtnud olla surmuhti saanda valgustaja? Jaha. Mitte, et ma ühtiga osa näinud oleks, aga... Kas oleksid olnud tahtnud olla Frodo valgustaja? Ainult tema. Ja. Kuigi ma ütlen ausalt sulle, ma tean, mõikud ta välja näeb, aga ma ei tea tast mitte midagi. Sõrmust isandad ja Harry Potterid, ma ei ole neid ka näinud ühtiga osa. Ma olen nagu korra vaadanud niimoodi. Ma ei tea, mul on mingi teema nende... Üks asja on ulmevilmid, aga sul on ulmevilm vanas ajas veel. See on minu jaoks täiesti cancel. Nagu ma ei suuda neid vaadata, sest see tundub nii ajuvaba. Mulle meeldivad nagu uued ulmekad, mis on mingid... Või see on vana aja mingi Sherlock Holmesid või mingid sellised, kus sul on mingid asjad paigas, aga kus sul on vanal ajal, ma ei tea, nagu vastav varem jääd. Vabandust, ei, ma usun, et paljudele meeldib, aga noh, soovin neile kõike parem. No, aga valguste ja pillistamises, mis mind kinni hoiab, sul on nii palju võimalusi, mida pillistada. Sul on võimalus pillistada kõike. Või nagu, mulle meeldki lavastada kõige rohkem mingi situatsioon luua, sest seda õiget, ma sain aru, kui ma neid pulmi tegin, lahe pulmafotograafal otsid, ootasid, proovisid hetke tabada. Siin Eesti pulmades ei ole neid hetki, nagu mingi Ameerika filmis vaata. Et sa pead ikkagi tegelikult sõike lavastamine kõige parem, et sa ikkagi otsid selle, et sa paed valguse paika ja setid vähe asjad paika. Sa võid ja proovida, et seda hetke tabada tegevuse pealt, aga pigem on nagu ikkagi see õige hetke otsimine, sa jäädki otsima. Sul võib jopata, aga noh, miks sa teed oma elu raskeks? Ütle sellele puuruudpaare, et kõnni sealt läbi näiteks või teise valgu, paad valguse paika värgid ja keegi ei tea, et sa lavastatud on. Kõik arvad, et see hetk oli... Nüüd teavad kõik. Ei oligi see, et no, lihtsam on ju. Mulle nagu see motelliseeria oli, see oli ju... Said ju kõik ise paika panna nii, nagu sa tahtsid. Eks sul juhtus ka palju need hetki, mis sa ei näinud, et ei osanud oodata. Aga nii on kõige parem. Mul meeldib ka kõik perfektne pildil. Minule meeldib ka. Jah. Aga mis on olnud sinu kõigi aegade lemmik? Film. No väiksena ma mäletan, oli Kalju kindlus The Rock 96-97. Ma vaatasin mõnikord seda mingi kolm korda järjest VHS-i peal. Aga see oli kunagi väiksena. Või no ma ei tea, võibolla kuni 12 aastat. No tegelikult on sõike, no, okei, nüüd võibolla viimase aastate äkki lemmikud oli. Ma ei tea, Interstellar äkki. See on ka veits. Film oli see, mis oli see fotograafi film, kus kõik oli hästi ilus. Valgusega. Räägid praegu neon teemalist või räägid midagi. Vist jah. Jaa, see on nagu visuaat. Üks asi on see, et ma vaatan palju filme ka sellepärast, et saada inspiratsiooni valgusest ja pillistamisest ja kuidas sa saad nagu teha midagi, aga film ise on täielik pask nagu. Ja. Nagu ma võin teha terve listi sellised filme, kus sa näed, visuaalselt on väga lahe, et sa saad nagu mõtteid, aga see pointi pole üldse süvenda mõtet, pigem lihtsalt vaata ja jälgi. No ma vaatangi tegelikult filmide puhul tihti seda, et oh, seal taga on mingi ilus, mingi taga on top ilus valgus või on tagant poolt keegi mingi asja jätnud mingi kaunistuse värgina. Et siis mul mõnikord läheb selle filmi point kohe meelest ära, sest ma hakkan vaatama mingid muid asju. Aga Interstellaril oli näiteks, see oli nagu... Seda pidi mitu korda vaatama, et hakkad süvenema nendest detailidesse, kuna ta oli ikka see point, oli vähe sükkane. Ma polnud näinud varem mingi siukse pointiga filmi. Ei tea. Aga mis, kas vahepeal käid tänaval niimoodi ringi, et vaatad, et midagi juhtub, siis mõtlesin, et kura, et siit saab, oleks hea pildi saanud? Või et jaa, kui sul kaamera... Jaa, aga mul on üks viga sellega. Mul on isegi kaamera käes, aga ma olen nagu paigal niimoodi. Kaamera käes, nagu, mis nüüd juhtus, siis nagu, okei, võiks nüüd pilti ka teha, vaata. Ma nagu kuidagi jään seda hetke vaatama ja ma ei suuda nagu seda, ma ei oska nagu sama pildistada või meil, jah. Mulle meeldib pigem seda hetke nautida, olen, mis juhtub muidugi. Aga jah, aga jah. See küll. Ja me olemegi jõudnud oma küsimustikuga väga lõpu juurde. Näita oma küsimuste paperit mulle. Ei ole. Okei.
Ma võtan peast küsimuse. Lõpus, mis see lõpp oli siis, eks ju? Mul on pohu see lõpp, antakse. Mul meeldis näiteks üks koht, see maisi põld nii väga, et ma lihtsalt vaatasin, kuidas see arvutis töödeldud oli, kuidas sa said sellise rohelise tooni ja siis ma lihtsalt üritasin järgi töödelda sama tooni. Ja no, vaatan vahepeal mingit siuksed asju filmide puhul. Ja sellepärast on võibolla mõni lemmik film, kuna see mingi üks detail oli nii ilus. Okei, võibolla. Aeg lahkuda. Aurutaja. Aurumees. See on... Siit tuleb hea episood. Arvad sina, jah? Ma olen nagu mingi joodik siin taga. Mul isegi pole, ma ei ole joond, mul pole klaasi, aga ma istun baari leti taga. Isegi vee klaasi. Ise rehitsid selle baari? Ma end sunniti, noh. Kes? Ma ei tea, siin mustlas on mingid. Millise enda ehitatud setiga sa üldse kõige rohkem rahul oled? No suurem osa mingid jõulunõrgad on ju. Aga ei, mitte need, mis on sulle rahad olnud kõige rohkem? Ma ei ole, ma ei olegi väga ehitanud ju midagi peale motelli vist. Motell ongi sul lemmik olda. Jaa, aga ma oleks nagu, kui ma nüüd mõtlen, ma tahaks tagasi ehitada uuesti. Ja ma teeks, ma nii, mind häiris nagu see, et ma ei teinud neid pisidetaile nagu, mis igas motellis on Eestis, ei ole muidugi kombeks ventilatsiooni panna kuskil, aga ventilatsiooni restid näiteks. Mm-hmm. Et sa oleks saanud midagi ära peita sinna taha või lahti võtta. Lülitid näiteks põhiteema, ma otsisin päris kaua. No need ikka õiged USA lülitid ja värgid, noh nagu motellides oli. Ja mingid pisid, oleks need teinud ka, et ma tahaks nüüd teha uuesti selle, et mul oleks juba nagu uued mõtted, aga ma tahaks ehitada, võiks ehitada juba motelli nii, et sul on välifassaad ka. Et sul on väljas siit, nagu, et saaks teha õues pilt. Aga motell, jah, ma arvan, et ma ei tea, kas ma teen level 2 sellest varianti või noh, versioon 2, aga välivariant tuleb kindlasti kunagi. Ma ei tea, kuhu see ehitada või kuidas. Kurat, need ju pudisevad räigelt. Mis kõrna peale? Ma ei tea. Käsi on ikka vähe valus. Ja tahtsin mingi hüpata kuskil, aga ei õnnestunud. No jah. Ei, tegelikult, mis ma tegin, ma kaotsin võtmed ära. Ja sellepärast kõik juhtuski. Mis on olnud su kõige lemmikum koht, kus pildistada maailmas? Sa mõtled nagu mingid sessioonid teha või lihtsalt lemmik koht maailmas, kus oleks saanud teha pilti või nagu lihtsalt, et oleks võinud rohkem teha või... No mulle kindlasti väga meeldis Texases, USA. Seal Texases oli see väike linn, ma näitsin sulle eile. Ja. Ma ei teinud seal väga palju pilti, aga ma oleks mul nagu häirib, et ma ei teinud rohkem. Et oleks võinud mingi lavastuse teha. Kas see oli sama mure, et sa käid ringi ja oled hetkes mitte? Jah, ma olin nagu, nii elevil vaimustuses või nagu kõik oli nii ilus, et ma ei saanud nagu aru. Ja ma peaks pildistama või ma lihtsalt pärast mõtlesin, et nagu oleks võinud rohkem pilti teha. Aga Eestis... Mulle meeldib siin pildistada. See on parim koht. Siin ma saan vastavalt asjad paika panna, nii nagu ma tahan. Aga kui nüüd mõelda mingi valmis koha peale...
Mulle meeldivad väga roostes kohad. Või nagu mul on mingi teema pruuni värviga, kui on mingi midagi pruuni taustal, on nagu alati ilus. Aga... Pruunid kohad Eestis. Ja ära kuivanud kuuse metsad, mingid turbarabad, mingid suured konteinerid, mingid, mis veel pruun on. Tean, mida asju, aga ma ei hakka kõik ütlema. Ma tunnen, et see on jumala viltu siin. Pohve. Väga imelik on niimoodi seista, kui sa ei saa kuskile nagu toetada või isegi kui taskud pole. Mõtlen, kui ma oleks nagu kaameras niimoodi, et sul ei ole kuskil käsi panna. Okei, sa saad kätega teha mingi niimoodi või kuidagi. Jah, see on, mis on kõige raskem asi inimeste pildistamise juures? Kui käed panna. Jah. Aga noh, vaata, kui sul on mingi, noh, kui sul on laud, sa saad toetada käe siia. Jah. Kui sul ei ole lauda ja taskud, mis teed siis nagu teha? Minu kui sa seisad mingi niimoodi, jee. Ei no meest, noh, käsi tasku on nagu okei. Okay. Või siis või paned, ma ei teagi kuhu. Kõige raskem asi pillistamisella. Jah. Mõned on nii krampis ka, et sa pead tegema ikka mingi pool tundides pilti, et ta nagu vabalt on. Ma ei tea, milles see tuleme. Ta on nagu paanikas või nagu... Põhimõtteliselt on teema tegelikult selles, kui ta saab kuskile toetada näiteks, mis kõik mingi asja vastu. Jah. No, istub, mis on okei, okay, noh. Kas mõni fotosjuht on nii halb ka, et sa ei taha neid pilte enam kunagi vaadata? Ma pean siis ise midagi ikka väga halvasti tegema. Mõnikord on nagu... On valgus nii jama, ma olen mingi kohas pildistamas ja ma ei ole võtnud lisavalgust ja järsku on mingi lemmik on, kui on sõike õhtune valgus, aga pimedaks minema peab akna valgus sisse ja kõik lagi on neid spotlighte täis väikseid valgustid erineva, mingi pirnidega erineva temperatuur. Ja siis on niimoodi, kõik pildid on erinevad, siis on mingi odavad leedid, kõige hullem asi. Mingi täiesti mõtetud leed pirnil, niimoodi, et teed iga pildi, kõik pildid on eri tooni. Sa pead kõik pildid töötlema nagu valguse paika ja see on mingi spotlightid, see on mingi varjud ja värgid. No see on minu jaoks alati nagu see, et nagu kõige halvem pildistamine. Muidu ma ei ütleks, et midagi nagu nii... Mida okei. See, et nagu asi on valguses. Kui sul on ikka väga halb valgus, no väga raske on saada jääb pilti. Et alati ma soovitaks võtta ikkagi välgu kaasa ükskõik. Lasega see välk lakke, vähemalt on sul ühtlane valgus. No kui sul on mingi viis erinevat tooni valgus. Ta lemmikud on need alati mingi juubeli pillistamised, kui sul on hästi palju neid diskokerasi mingid. Ma saan aru, et see on nagu meeleolu mõttes hea, kui sa pilti teed, siis on kõik on mingid värvilise laike täis inimesed. Näavad, jah. Et noh, välk päästab ära muidugi. Lased välgu lakkist ja lööb nagu ühtlasemaks, aga need, kui ma paneks üldse mingi üritustel neid valgustid, ma paneks seina äärde, et mingi seinu ja mingi tausta valgustid, aga mitte inimeste peale. Või no pane siis, kui pillistamine läbi on ja lükka siis käima. Oot. Sellise ilmaga saad sa kõige paremad pildid alati. Eriti, kui sul on siukene objekti. Ai, käsi, oota, terav valu. Ah. Nii, et sa saad sellise ilmaga alati kõige paremad pildid. Muidugi, noh, suvi on ka tore, aga suve on niigi palju. Ma arvan, et selline ilm on alati kõige parem. Aga mul hakkas natuke külm, ma tulen ära nüüd. Ah, ai. No, ah, see on kamus. Nii, kas ma teen mille? Aitäh, et tulid saatesse. Sellega me oleme siin lõpetanud.